السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الو، غادي نبدا معكم تصحيح ديال كاي داكتيفيتي سي ام 1، الدرس ديال لا كونجوغيزون، لو فيتور سامبل. لو فيتور سامبل اللي هو واحد لو طون او لا زمان اللي كنستعملوه فاش غادي نكونوا غنهضروا على شي حاجه اللي غادا توقع في المستقبل، اللي باقا ما وقعاتش في لو مومون اللي حنا تنهضروا، ولكن غادي توقع في لو فيتور، يعني في المستقبل. Alors, باش كنكونجيغيو لي فيرب في لو فيتور سامبل شنو كنديرو؟ انا غادي نشرح لكم الطريقه باش كنكونجيغيوهم، عاد غادي ندوزو لي زيكزارسيس. الوغ هنايا في هاد الدرس تنهضروا على لي فيرب ديال بروميي جروب اللي كينتهيو ب او ار، و دوزيام جروب اللي كينتهيو ب اي ار. سي كلير؟ غادي ناخدو كوم اكزومبل لو فيرب شونتي. سي كلير؟ غادي نكتبو جو، تو، إيل، إل. سمحولي على ليكريتور، راني عاد داخلة من الخدمة وقلت ندير هاد الفيديو فيت في. نو، فو، إي إيل. سي كلير؟ دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي ناخد لو فيرب ديال البرومي جروب شونتي، قلنا ها هو. سي كلير؟ غادي ناخد هاد لو فيرب هاكا كيف ما هو، كيف ما هو، ما كنحيدش لي لا تيرمينيزون ديالو ديال الانفينيتيف، تنخليها تنكتبو جو شونتي تاني شونتي. سي كلير؟ فوالا. ابري غادي نزيد لا تيرمينيزون. لا تيرمينيزون دابا ديال الفيتور سامبل راه هي لا ميم في جميع لي طون. سي كلير؟ دونك شنو غادي ندير؟ هادي لا تيرمينيزون ديال جو هي اي، كتولي جو شونتوري، تو شونتورا، il chantera a، nous chanterons o n s، vous chanterez e z، ils chanteront o n t. c'est clair؟ donc هاد الطريقه دابا اللي درت في البرومي جروب، خليت الفيرب كيف ما هو، هي نفسها غادي نديرها في دوزيام جروب. يعني لو فيرب فينير باغ اكزومبل كينتهي ب اي ار، غادي نخلي هاد لو فيرب فينير كيف ما هو، وغادي نزيد هاد لي تيرمينيزون اللي هما AI بالنسبة لجو، AS tu، A la troisième personne du singulier il، elle، on، ONS fnu، EZ vous، et ONT il ديال البلوريال. سي كلير؟ دونك كيف ما قلت لكم تنخليو الفيرب كيف ما هو، وكنزيدو ليه هاد لي تيرمينيزون. الوغ غادي ندوز معكم دابا لي زيكزارسيس. Donc, le premier exercice, on entoure les verbes conjugués au futur. Les verbes les conjugués dans le futur. Donc, déjà, je fais les terminaisons. A, I, A, S, A, O, N, S, E, Z, E, O, N, T. C'est clair? Donc, je regarderai. Donc, il est conjugué au futur simple. Nous choisissons. Non. Tu finiras. Oui. Il parle, non. Nous saisirons, oui. Elle reste, non. Nous éclaircirons, oui. Il visitera, oui. Tu as fini, non. Vous discutiez, non. Il salira, oui. Elle relavait, non. J'apporterai, oui. Ils rougiront, oui. Elles finissent, non. Je suis restée, non. Vous réfléchissez, non. C'est clair? دونك نتوما غدورو هادو لي سطرت عليهم انا، نتوما غادي دورو عليهم. الوغ دوزيام اكزارسيس، رولي لو سوجي ا لا فورم فيربال كي كونفيان. عندنا فو، لي بينيفول، نو، سو ديريكتور، تو، اي جو. دونك غادي نقلبو على لا تيرمينيزون ديالهم. فو نورمالمون لا تيرمينيزون هي او زد، دونك هي هادي. لي بينيفول هي لا تخوازيام بيرسون دو بلوريال، اللي هي إيل افيك إس أو لا إل افيك إس. هادي عندنا إيل افيك إس. إيل بارتيسيبرون، أو إن تي على فان.
Nous, la terminaison, il y a ONS. Donc, nous oublierons ce directeur. Je me prends en personnel, la troisième personne du singulier, il. Donc, prononcera la terminaison A. Tu, AS, tu passeras. Je finirai, AI. Alors, passons au troisième exercice. Mets les verbes entre parenthèses au futur simple. Entre parenthèses, les verbes d'iel premier groupe. Kif magilna, pêche le conjugué, ouais, les verbes d'iel premier groupe futur simple, t'enchliou le verbe, kif mahoua. T'enchliou le verbe, comme il est. C'est clair, ou t'enzidou, elle est la terminaison. Donc, nos correspondants français, il y a la troisième personne du pluriel, arriveront. Il y a une radine chliou le verbe, kif mahoua, ou radine zidéli, ONT. Il, la terminaison, il y a a. Donc, on va le verbe qui fait mahoua, ou on va dire a. Je, le verbe présenté, on va dire le verbe tel qu'il est, ou on va dire a i. Tu, on va dire le verbe tel qu'il est, ou on va dire a s. Nous, on va dire le verbe tel qu'il est, ou on va dire o n s. C'est clair? C'est la même chose pour les verbes du deuxième groupe. C'est clair? Donc, le verbe approfondir, Mehdi, c'est la troisième personne du singulier, donc A. Il, la terminaison d'il là, il y a A. Les avions, la troisième personne du pluriel, la terminaison, il y a ONT. Il y a le verbe qui fait mahour, il y a ONT. Tu, le verbe guérir, il y a qui fait mahour, il y a AS, il y a la terminaison d'il tu. Je le verbe rétrécir, le verbe qui fait mahoua, ou adinzidele, aï. Vous, le verbe saisir, adinzidele, qui fait mahoua, ou adinzidele, ez. C'est clair? Alors, la même chose, hénaïa. Edna, les verbes d'iel premier groupe ou deuxième groupe. Adinzidele, qui fait mahouma, yéné, radinxibhe, le verbe tel qu'il est. Adin xibou kif mahoua, chnou adin dir. Adin zide la terminaison d'iel tu ou nous ou il. La terminaison l'hiya as, d'iel tu, ons, b'nisbel nous, ont, b'nisbel il. Alors écrit à deux phrases. Alors adin xibou comme les phrases, n'sabouch galo. N'a un verbe du premier groupe conjugué au futur ou un verbe du deuxième groupe conjugué au futur. Donc à des phrases. Et le dernier exercice, écrit deux phrases avec. Il y a un qui se voit juste le jour où il y a un verbe du premier groupe le futur, ou il y a un verbe du deuxième groupe le futur. Un an, mardich le bel la consigne, ça va être un simple. Il y a deux phrases à l'inclure au mieux qu'on fait la barre d'infos ou le premier commentaire. Alors, à dire dans la GMA, comme vite fait les terminaisons, donc je. Donc, je, la terminaison d'il a, il y a a, i, tu, a, s, il, a, nous, o, n, s, vous, e, z, il, o, n, t. غير واحد الحاجة تفهموها لوليداتكم اللي هي انهم لي فيرب ديال برومي غروب اللي كينتهيو ب او ار ولي فيرب ديال دوزيام غروب اللي كينتهيو ب اي ار تنخليوهم كيف ما هما وكنزيدو عليهم لا تيرمينيزون ديال الفيتور سامبل ديال كل برونون بيرسونيل دونك شنو غادي يديروا وليداتكم غادي يحفظوا لينا غير هاد اي اس ا او ان اس او زد او ان تي ويعرفوا كيفاش يستعملوهم كيفاش غيستعملوهم غادي يخليو الفعل أو لو فيرب كيف ما هو وغادي يزيدوا عليه هاد لا تيرمينيزون هادي يلا شكرا لكم بزاف وما تنساوش تبارطاجيو وديروا جيم وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم اللي صراحه دائما توصلوني لي ميساج من عندكم والدعوات ديالكم الله يجازيكم بالخير نتوما والله يوفق وليداتكم وكنتمنى يكونوا جابوا نقاط مزيانين ميرسي بوكو